ity vidéo ty sombosombony indesinareo mandiniky mieritreritra fa diana managna namagna mandeha miboboaka haly nareo miboaka haly igny ohatran'izao exemple karaha igny tegna mampalahelo no toetrin'olo amin'izao fotoana ary tegna mila mailo lalandava fa sy zay olo hitantegna jiaby zay dia atao namagna igny exemple igny zao ty caméra de surveillance magnambara io ary ahitavanareo hoe sombosombony raha ataon'olo aminaka manokana aloha zafa tsy tia hoanina namagna satria namagna be dia be ny zavatra ataony namagna zavanareo tsara amin'ny vidéo io ty zegny raha mahita agnatin'ny caméra surveillance ty miparitaka agnatin'ny amanjery Facebook tato ty dia hitako dia izao zegny ny raha misy raha nafa tsy milamigny anao namandrotogna io tsy solo miboaka nefa raha nataony izy misy raha nalainy nahazo bon karaha zay koragny namagna mahafaty hitantsika io